Falcon Festival aphan do de sang sepen kikim kirang pon. Constituency angkang kisung aputhak nilip ari sonim sotum kachesong. Kasapen artaningkan trade shock asomara tumaphan kangwai. Kardom Adap Abirta long pen nilisami velen rong parpi nonarjuik tha birta angton pen Chinthong constituency arlo umrukuti pu ahawar along kapedopanji Falcon Festival aphan tirikama korte ingjiratum tude sang sipen boha bosung kikim kirang pon asai karbiang long life ang hapalong birta nang pale labangso abuamen nang lichinima areng kilokatum labangso abu aphan kihang Falcon pusipu bonta ilitum karbiatum pen kipu kaleng maha avu pusi hang bangso kaleng maha pu avu ongdunganing kan pen ilitum ahawar karbiang long along buha busung kachipachong aphan wangdet aphiseta ilitum angbong kachini dunde amulu kaphaisi onglang tangte labangso kaleng maha pu avu ketheklong peji aphan kodak koson adimlo kahumri dunangpo bonta kahelu lapusan adim kali ilitum kachinghon em pradip rongpi a constituency Chinthong ahawar umrukuti padim halabangso adimalong priachik lokewangji niphai inkora phopen inkora throk lanini aphan aporki hotpon Falcon Festival kapidu ponji abirta karbiang long life asai hemalong birta nang pale labangso Falcon Festival mate kaleng maha jutang rongaji along kelang ardi ki pidun peji aphan em rongpi asangho ninga klongpen karbiang long aradaphan kachuningri apor kebang bom bangso Falcon Festival aphan tirika matum kisi kedangpon karbi hemtun kulat anparta hemtap hehui ason kikim kirang dodi sangse sai chapaduk ponalong em pradip rongpi asopo alom rongpi alang lisupi Sami Mary rong pipi atum penta chirap chito pinpur me atheke em rong pia sangho kapin khat ateng pen karbi lo charli asong atum kachirap kacheto dun laki isi kopai ke me asonlo Falcon Festival ajoy ne pen lapu aduya hoy kachirai kom aphanta isia ken kam kachi hajak asonsi manpo lasi korte lapen don marli hajat ke bank ke phanle ave pulote labangso Falcon Festival along chetong dun petna News report Rongbong Terang Karbiang Long Life Hamren Surihini Rapli Aningkan Pen School Tinalong Anarlo Asan Claim Somaratumaphan Ruthai Claim Chipaduk Detapi Pini NGO Alam Kosan Lokevang Tundang ni Marlia Tumlapuan Aningkan Pen Kacharli Ahemalong Anarlo Asan Kitun Kidang Pen Kiru Kitaipi Nangli Lapenili Somar Atumaphan Joyki Pen Kapechu Tangte Sorkar Atum Kangjin Sopu Avidet Poma Alangli Tumaphan Alang litum ke claim kedam kachipaduk awan pini konat lo sorkaratum kapatu pijoy tangte rantini awan pavidat poma asam sorkar arjune me sonuwalaphan karbi atomu along ketok tarkongpi rechu asupi kiki jopangthang kachiru komatlo borek kachiru jopangthang ke hangkong ase asonsi midday meal asai nang kiklang pen tundang ni marlia tumaphan Kalipu nangli hokdam haijima damtang surihini rapli aningkan pen pining aningkan an kiklem kachipaduk dat aphi asam along ri along tundang ni marlia tum awan kithije phan karlen bom NGO tum kodak koson aron pualang all karbiang long midday meal cook association amefi sangpi rupali bepi pen karbiang long life aphan lamri hing pen nang pale NGO atum pen kapasik sak don ver ajoini Trainee Pai Inkora isi Arni Guwahati City along All Assam Midday Meal Cook Association atum Thurpak Pen Dharna Asai Dengponji Niritum Karbiang Long Life Asai Hemalong Meipu Rupali Bepi Lam Rihing Pen Nangkilo Lam The Arju Iksenang To kawe ni marlitum tani litum lakso taki khamche abang ke nilitum soyun lale langsung tundang lahai raraphan nilitum kitun kidang kopile itok se kilele do pasante chok lata nomilitum nitu kacepat heteng mate ni somar phan kecelana teng nilitum kitun kidang mate otomar phan ari akeng tendang long nilitum kitam kangsi mate otomara akini hajar tan nilitum rot pon hajat sapha pon ari tamlep nilitum kitun kidang
pen pacu pajun sini army militum kitun kidang pe otomat majok otomata kidang pate kopile kitopun kita ave la sini militum torlo iklem kidam apa ya teng militum kipon telefon antala tum ra enjot militum panakit putu opi polo randeni tum ke kitun kidang ape hari kitokke mate kiter ke pen kitun kidang apoti hiri enjo tumbang sila si hati kurilo mate langsung mari deng pot se langsung nonar militum thana itu pot sekali militum ke hala so army peng iklem kidam la mate militum ari akeng iri mesek ikeng mesek to kontak sakti militum sini army an iklem kidam ipadu kasi non militum kisowek akasuki enjo nang kiduni puke militum sehiri petaho sesiona hinten mate kitun kidang ni marlipen militum proyun late la soaan kitun ahan kitun betila dak militum ay kulong nakeba lote militum apule apukok panggirun adi News report Rongbong Terang Karbiang Nong Life Hamren Non Malam Sopan Birta Ing Tomponik Senang Dihi namo phi puthot birta arju pantu senang nilip constituency along non puta kaching thur akeng kam kapa phia joini mission krongthom kachitok atowar pini chuki hola along all nilip youth atum kachisongamu kedeng nilip constituency angkang kaching thur ahar chiaphan koson lonang li ke thenglong lapu kaching thur akeng kam aphan non puta ningkok cherek e pentong la sopir thelong ke somdun aporalong kapethon nang poma Labang solam kithurmi auwi kimi nilip constituency arisonim sotu ning honduk thidung khangjang ajak dingklui pen sarkar phan towar kachulang ajuar ni kapethonang bong kachong hong ateng pen ang kilida jok risonim so thurpak asiang tong ningki pung pen pini chuki hola mission krong thom kachetok atowar along kachesong thekpon long bangso kachesong ponang kok athike ningkan thom kep ajak nilip constituency along em awe Laso kavia joini nilip arata phan non puta kangting atheng tom alongsi sai jogje donang koklo all nilip youth atumben kachesong ponalong karbiang long autonomous council aphan kapachini atengke prabjin pen long lepata pinangji kachileng avar sai phan prabjin pen karbiang long autonomous council ahem konglong pinangpo se kachilang ahem long doctor nurse pen ambulance hai hui avar sai pajir ponangji koilamati aroya dolong kijuna lang avarsai to war pencheng lok pader long le la so long contractor alam khan aphan nep ingnang vek nangji jk malpani aphan blacklist pinangji la pen borpathar executive engineer ajit kumar das aphan sodak pen ingsai nangji puhei hui ke hangason sungpon lo laso angbong all nilip youths atum akimang ason pachunchi pulote ingtang kring kachesong angdeng dengponang kok ji pu alam pinpur alopen cem aphan panong si nilip constituency mac pabitra rongpi arideng pajirpon ining ki oilo ining ki duklo ining ki punglo si nilitum piniladak la nani so saminitum ingi nang koglu paso kang ni nilitum manang jin sora nilitum nilip awara panitum han kacing thur wai sai nilitum manang pitha pusi nilitum labang so ko penili karbeng long autonomous council sar tulira long hang pasaminitum chuniri ponlo lapen all nilip youths ahin same alang lipan same chuniri ponlo lapen nilitum aching hon
MP sar pan sami tum chuni ripon lo lapen doktor numon momin akia MLA apan sami nilitum chuni ripon lo nilitum akitu akisung nilitum aphan nang lang pon thap pusi jong si nilitum ak demand spin nilitum lanar ni su pen kache song jong si chunche dep mate nilitum pen kaching maya ve dep pulo tang tela bangke mo ki bang hilangan ni sili tu manang tanpo ili tu la dak le ni so chakli arwe ki chang dami tum ching tang ji diffuse tame dhana duni da dunang do denang goti tame donang ji do denang delhi le do damang ji da do dam denang sitame ni tum han development nang pitu kato kabe ni le barat tum same non BJP tum ki pu poriborton pu vida nili people also want to enjoy your poriborton nang tum change pu nang tum ki pu hala so change ni tum nili tum ta enjoying tum lu lasi nili tumpan iya menang pipedel sisteme development bang nitu manang pitu towar bang nitu manang pitu dolong atau kati joki wala borpung kita matto bor punot dolong abe pin lo panjan abe pin lo Kaching tur amu kinang sot pu kachesong along kachetong dun Barnabas Killing Chairman ANY Avinash Ronghang Vice Chairman Inus Timung Rilipson Timung Sotro Singh Tiso Gelson Tiso Wesley Teron Jackson Milik, Mohan Be, Rotno Rongphar, Bilison Terang Atum, Chetongdon. News Desk Report, Karbiang Long Live. Ingdeng Pokebra Truck Inter-District Football Championship, Santos Lakar Trophy along, Karbiang Long Penta, Kachapati Dunjiapan, Kachisik. Kevangji Paikunia Chiklo Moran along Kapiduponji Pokebra Truck Angdeng Inter-District Football Championship Santos Lakar Trophy along Karbiang Long Penta Kachapati Dunji Apan Chisik Chidang Pon Bomlo Bangso Kapatu Kachapati Aklam along Karbiang Long Pen Kachapahay Dunji Apan Pura Karbiang Long Sports Association Ahin Pen Dode Sangse Kapatu Ausomar Atumapan Kangwai Pon Angdeng along Ningkan Great Rock Pen Aber Arta Ausomar Atumapan Kangwai Asaya along Dengponlo. Referee Mate Kasa Football Aro Chunbang Horen Ingti Lepen Ari Sanghua Tumpensi Kithek Muchot also Mar Atumapan Kangwai Padupon. Dipupen Camera Person Serjib Katharpen Digonto Tiran Karbiang Long Live. Adap Abirta Bangke Lapan Sikang Ton Iglo Dumit Thakmi Kardom.